aðeins ekki. Það gæti ekki verið tæpara tapið, veistu, að þú maður fá 0 stig á föstudaginn, gegn Val. Nei, sakandi. Já. Og hérna klálega. Og vörðust vel og vorum ánægði með margt. Og sakandi að ná ekki að halda mig núna. Já, en það alltaf frábært veganesti líka fyrir lið sem að náði ekki að opna káringa í gær. Nei, fyrir dag. Já. Það fá eitthvað sem að mæta okkur á morgun. Við þurfum bara að beint yfir það, það var allt jákvættirinn og verið við leikin við Val nema úrslitinn. Já. Það kannski við fyrir aftur í, hver var í só? Við vorum með Danne på topp, já. Það voru margir sem voru svona, gapandi yfir þeirra ákvörðu frekar en Manga til dæmis. Hvað hérna, já. Geturðu svarað fyrir það, Sigur? Já, það var bara í rauninni, okkur fannst það bara að henda betur hana. Og það voru alveg ákveðna pælingar á bak við það og það var svona vorum búnir líka hugsundi það að við myndum mögulega breyta þeim yfir leik og voru tilbúin það en fannst það bara einhvern veginn virka betur svona mér okkur fannst svona að við mögulega ná Manga betur inn í leikinn í þeirri stöðu og okkur langaði að fá hann á boltan sem að gerðist nokkuð vel í fyrirhálfleik en vantaði óg bakvið og það gerði dæmið en þess þá heldur bara virkilega ánægilega framistaða svona í hendri. Já, Manga tekur hann út af þarna fyrir góð flottar myndi fyrir Robert Kvendal. Hann var ekkert sjúklega sáttu við það. Ert þú sáttu við að hann sé ekki sáttu að vera tekið út af það? Hvernig? Já, það er bara svona Hann var búin að vera mjög góður og honum fannst hann eiga einhverja metra inni en við mátum það þannig að við þyrftum að fá okkur sem var tilbúin að hlaupa meira. Fannst við vera svona ekki líklegir til þess að ná að nýta Manga nógu vel sóknarlega til þess að hafa hann inn á þannig að ákvaðum að fá ferskari fæturinn sem var tilbúin að spretta þarna milli og hægja á þeim sem að gekk fínt þangað til 5 mínútur. Og Dagur meiddist þarna til lok leiksins, er eitthvað að frétta af hans meiðslum? Já, bara hann sé tóknar aftur hann læri og ekki væntanlegur í 2-3 vikur. Okay. Og er líkur að við fáum sóknarmann í leikinn á morgun eða? Það verður alltaf einhver framinn. Einhver framinn, ok. Flott er, hérna, en svona ná, núna, þetta er styrsta hlið á milli leikja og stærstu andstæðingin. Hvernig, þú vantar að bara sama svara á móti Fylki, ekki of hátt upp og ekki of hátt niðri. Já. Þú eru ekki þurft að pikka menn ómikið upp eftir laugardaginn kannski? Nei. Svona andlega? Nei. Við tökum bara þetta jákvæða með okkur. Ég held að við höfum allir lítið bara á þannig að þetta hafa verið góð framistaða og rættuð hérna á æfingu að þetta er ekki eitthvað sem er að fara leggjast á sáluna á okkur að hafa klúrað þessu andrúkið. Þetta er einhvern veginn að nota sem bara olíu á öllinni. Flæslegt. Bara sjáðu þess á Dómur Snóvellir mannagvöld. Gerða.